ok allora siamo qua tanto sono tutti scoppioni però prima vuole fare una come clip che si vede va bene rivederci minimo poi ci servirà tantissimo bene bene sono il malius smith non so posso smattuto tocco per un'arma e anche un'arma che figo pp pp ma stato che ci siamo no eccola mi sta più simpatico che non ho capito cosa devo fare ma è tetix vediamo testa ma giusto testa body corpo perfetto via e vabbè ora anche il lego vabbè è stata faccia battere testa non vogliato testa o che palle testa e qua prima il re era venuto io di solito davo le foglie gli davo da mangiare le foglie a questo robb ora lo faccio ancora vabbè nel vederci non mi stessa non mi sia stato utile e vabbè no devo andare piano oh wow wow è me che fai vabbè tutta la notte che fai l'affalazione ti fa guardare sì sì ehm long and low of waste and world cioè nero poi aiutami lencer va tutto bene oh no sono lencer sono solo un piccolo ragazzino anche un piccolo duck come travesti niente ah dei baffi quindi che ti serve vedi Ho un piano malefico che ho bisogno di fare E perché ho un Per prezzare la mia L'amica mi Più figa su Chi se Se per l'amicizia Beh Non ti dare il maiuto È tutto nel foglio Questo And Sì Wow Cioè sicuro che non sia cattivo Eh no Non è nato idiotti Eh Eh sono una popola Ragazzi questo è un malefico Puzza E colpa mio non è modo No c'è buono Ci vediamo idiotti Dai ma è una bella Ok Ok Le popole sono sempre belle Sarà pazzo dove l'ha raggiunto Una fine Ah no Sembra che Hai raggiunto una fine Voglio provare Sì Bene Il futuro E nelle tue mani No Ancora no Il problema Sapete cos'è Volevo curarmi Questa merda Mi ha fatto sbagliare Non conta Non conta questa Come morte Aia Oltre cister Sì Ma non mi ha culato Quello è un cula Ma dai che cazzata Ma spero Ho visto qualcosa Il viso Avete Sembra che ci sia un pulsante Oh Cioè pronto Per essere Una buona ragazza No È molto bello Essere Le cattive ragazze Ma il mio teammate È Perdi quello che faccio Prima Sushi Mangiava Pinecon Vedi Finalmente Rispetto The What machine The machine Quello Quello Che abbiamo Fatto Oh Quello Sì C'è anche un po' di minuti O dovreste avere iniziare A lavorare Prima Poi Ma dove In modo più che voi andate Nel labirinto Voi Voi Probabilmente Vi Predelette Completamente Senza Sapere In modo dove andare Sì So che la foresta Pro Basta Posso andare So Quindi Quale via Andiamo dopo Noi Noi ti stavamo Seguando Oh Perché Non avevi Eterato che stavo andando No Basta Vedi qua Eri Pedenti Aspettate Il secondo Dove Lance Beh Lui Non andava Nella direzione Giusta Così Avete Lasciato Indietro Lui Sai che Lui Fa schifo Nella mente Vero Lui Probabilmente Si è a pezzi Confuso Sono So pezzi Confuso Dalla mia Cosa su Si Non vogliamo No Mi frega Un cazzo Ecco Guarda Quanto c'è Lente Questo è più Un problema No Che palla Fanno Venire Oh Salva Vaffanculo E' Poppera Eh Kiss Quella è La machine La macchia Che abbiamo Disegnato Oh Non è buono Oh Pensate che C'è cattivo Aspettate E vedete Cosa So Che Non posso Tornare Senza Voi Ragazzi Ma Essere Un buon Ragazzo Non è Il mio Stile Quindi Ho pensato Che Aiutare Fare Così Sede Meglio Tu Puoi Battermi Io Ritorno Adesso Un buon Ragazzo Ma Se Perdi Voi Ragazzi Diventate Ragazzi Catti Ragazzi E Farete Quello Che Non Diciamo Il nostro Deciderio È L'altro Comando Quindi Cosa Dite Allora Sei stronza Se Noi Ci Fermiamo Wow Sembra Magnifico Cazzo Ma Ritorno Indietro Ma No Non Ancora Eh Qua ho visto Dell'item Per Forza Cazzo Che vorresti La canzone No Che succede Ragazzi Ho iniziato A Sembrare Piace I miei Amici Beh Se tu non vuoi combattere Non c'è Motivo Battaglia Finita Oh Che fatica Beh Non ci avete Va tutto Perché voi Eh Ma io Ma Se Lo farò Io ritornerò Con voi Ma non aspettate Che non faccia altro Che combattere Beh Siamo felici Avete Sì Sì Ciò la muoviamo Siamo in una casa Sì Significa che Non siamo più Un team Vuol dire Che Certo che sono Un team Tu poi Sei parte Del Lance Fan Club Wow Io Nel Lance Fan Club Aspetta Se vado Con il buon ragazzo Allora Possiamo ancora Avere Dei giacchetti Uguali Vado Ecco Quale faccia Il club Donna e patria Sì Tanti si Come noti Sto Giocato Boia Dove è Lance Dove è Là Wow E' così Figo Non pensavo Di essere Un Gun Team Sì Ma Mio padre Mi ha forzato Ad ascoltarmi Quindi Non Vi Piaccio Molto Beh Non è più Visore Di quel Di quel Clown Ancora Sono Seguite Sì Sì Guarda Su Sì Un'abri Caramelle Diavolo Sì Alla Impara Guarda Forma Lada Tutto Quello Che hai Fatto E' Mettere Le tue Mani In Terra Pesa Che Mi Sennò Non L'ha Mettato Prima Oh Voglio Dì Ho Sempre Mi Giornale Meno Mi ha Dato Con Me Ma Non Sono Riuscito A Raggiungerlo Beh Ti dirò Che Come Che cosa Sa Mi Oddio A me Pensavo Che Era Formata Ma Prodi Vedela Lo sai Ho Che Mi Ti Dira Le Caramelle Hanno Gennatore Ma Io Volevo La Caramelle Aggiornato Il Fatto Che Ti Stizza Guardate Tutti Possiamo Vedere Il Castello Sì Quella Dove Vivo Io E Mio Mio Papà Che Cos'è Quella Corsa Sopra Il Castello Quella Fontana Susi Se Noi Possiamo Arrivarsi Dove Che Che Finalmente Sette Capace Di Andare A Casa Allora Chiss Lenz Andiamo Sette Sicuri Che Non c'è Un altro Modo Per Trover A Casa La Fontana È Sovegliata Se Provi Ad Andare Potresti Feriti Cosa Andiamo Lenze Nessuno Ci Batterà Se Qualcuno Ci Mette Nella Nostra Stata Noi Dovemmo Distruggere Ma Che Cosa Succede Se Tu In Combattimento Tutti I Sanguinano Giusto Non Più Parti Ad Ogni Modo S'ha Freddo Il Suolo Prima Che Tu Ma Susi Cosa Penso Devo Andare Dove Stai Andando Ehi Aspetta Un secolo Lenze Perché Ti Stacco Portare Come Dove Si Stanno Susi Aspetta Aiuto Lenze Ehi Che Stai Facendo Siete Secondate Aspetta Voi poveri Eloi Noi Teneremo Più Giurati Per La Tenietà Questo Buono Come Fai De Deloghe Più Nelto Per Etnietà Sono Come Se Staremo Coppia Un po' Susi Dove Susi Lo Dove Trovare Più A che Le Faccia Ma Felizca Che Non Può Trovar Niente Be Kiss Non Possiamo Render La Speranza Se Non Abbiamo Ragione Io Soro Che C'è Un Gatto C'è Un Gatto Se Sono Incapazio Di Incontrare Ehi Idiotti Potete Stare Zitti Sta Provando A Concentrarmi Susi Tu Sei Non C'ho Prigione Ceramente Hai Invit Ah Bravo Ho Invitato Una Guardia A Buttare Via Spazzatura In modo C'è Un Puzzle Ok Discioglio Susi Io Non So Fare Puzzle Che Non Dite Di Aspettare Qui Aspettare Lancer Yes Del Su Come Fare Ah Spada Quella Di Aria Mond Spread E Poi Sbub No Ho Sbagliato Scusate E Spread Ok Ok Io Aspettiamo Grazie Per Aiutata Chris Lei Apprezza Chris Sibili Fu Non è Tanto Se le Stava Bene Quanto Se gli Atzi Se le Incontrano Stanno Bene Chiudi Tuoi Occhi E Pensa Come Potrebbe Fare Ok Sono fuori La Scella Dov'è Il prossimo Kiss Dici Non Non Sento Più Ma Light Questo È un Poto Motto La La Voce Di Lancer Ah Un'altra Pazzo Voce Dove Ritorno In Che Da Kiss Stai Sicuro Che Lancer Io Ce Farò Capito Devo Stare Nella L'orcella Specialmente Quella Viola Lancer Susi Che Stai Facendo Fuori Lancer Che Se La Sei Sono Qua Boccati Lo So Io Ero L'unico Che Ha Detto Di Che Me Tutte Di Portarvi Qua Giù Per Tenevi Qua Giù Per Sempre Lancer Tu Tu Volevi Chiudersi Pensavo Che Nero Vamo Team Posso Spiegare Su Si No È Ok È Ok Non Hai bisogno Di Nulla Io Capisco Capisco Sai Perché Tutti Vano Davvero Essere Amici Succhi Non È Zitto No Zitto Fuori Dalla Mia Via Mi Sentito No Mi Non Mi Hai Sentito Ho Provato Ad Avvisarti Quindi Non Aspettate Che Io Sia Gentile Quando Ti Troveranno Sul Pavimento Vuoi Vedere Cosa Succede Tra Di Togli Ah Quindi Io Mi Tocca Cero Schivare A me Vengono Distrutti Ecco Cosa Sede Se Non Vai Via Tu Ucciderò Capito Tu Ucciderò Ehi Mi Mi Ha Mancato Idiota No Non Vuoi Più Combatti No Assur Sì Ti Pergo Fermati Aspetta Perché Non Stai Combattendo Pensi Che Mi Porti Se Tu Ti Appoggi Ti Stendi E Muori Non Mi Sono Le Cosa Più Facile Solo Si Smettia Così Ok Eh Troppo Se vuoi morire Così tanto Allora Muori Susi Mi Hai Mancato Io Non Voglio Ucciderti Solo Vattene Per favore Susi Se Vi Lascio Andare Poi Voi Il mio Babbo Combattete Voi Li Ucciderete Un Lato Se Tu Stai Qua Nessun Di Voi Si Farà Male Poi Io Non Ti Ucciderò Promesso Io E No Faremo Parleremo Quasi Ficamente Sai Non Penso Che Mio Babbo Sia Di Quell'opinione E Lance Andiamo Siamo Un team Ricordi Niente Profermarci Combatterò No Ok Si Si Ha Ragione Mi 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 Pensato Più Bello Del Mondello No Potevo Provare Posso Aiutare Anch'io Parlerò Con Mio Babbo Ehi Ora Noi Andiamo Da Qualche Parte Vi Seguirò Scusi Si Ah Sei Stai Sei Ancora No Siamo Ancora Amici Certo Vuol Dire Certo Lo Voglio Essere Ci Vediamo Come Posso Passare Su Padre Così Facilmente Andiamo Inventerò Qualcosa Sì Ma Io Sono Sempre Broccato Mi Volete Quindi Per Quest Quindi Così Che Ok Che Sì Ehi Su Sì Siamo Salvatze Sapevo Che Avevo Un po' Le Dai No Su Sì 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 Non Sfidare La Fortuna Sfidare Dove Dove Andare Sì Ok Andiamo in ascensore Ok Questo si dovrebbe portare fuori da qui Ora Dove Dove Solo Prendersi un po' Di tempo E Mettetemi Comodi Tutti Eh Ragazzi Sai Che Papa Di Lance È Sì A Noi Quando Noi Incontentiamo Pensi Che Possiamo Dove Dove Fari Male Su Sì Voglio Dire Possiamo Facermi Debattere Ma Ragazzi Sapete Che Non È Il Nostro Compito Voi Siete Più Come Dei Tutali Falletti Stavo Pensando Che Forse Potremmo Fallo Su Sì Vuol Dire Che Proveremo A Parlarli E Beh Su Sì Siamo Felici Di Parlare Con Te E Non Preocoparti Non Saremo Lì Ad Aiutarti Oh Finalmente Beh È La Nostra Firmata E Chi Si Aspetta Un Secondo Sare Iniziamo A Realizzare Che Sarebbe Più Facce Per Prima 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 Seconda Votra Che Commettevo Nemico Se Mi Disse Che Cosa Fare Ti Ascolterò Ma Sai Non Dimmi Niente Di Stupido O Riturnerò Come Sempre Ok Incazzata Kiss Conto su di te Oddio ti ringrazio Se lo sei già un altro party per davvero Tanto il svantaggio è qua Non lo prendo Non ho mai caricato la barra Non vorrei capire Spera vai Ok questa è sposta all'uscita Per andare su pian piano Tipo tetto per tetto Oh ecco una cassa Castle bathroom Così vermi deciso di uscire e giocare Chi è stato? Ah ah Vidiotti Ah sono Lux Card Loro tu grande Adversari Ora preparatevi Per il pagio tu grande La vostra vita Dio D'annaccione Che nabbo Saliamo Mio dio che palle Questa non era il mio ultimo appoggio Possiamo vederlo No C'è rimasto malissimo Povero Te? Ma io ho ancora Ho finalmente un svantaggio Segui Questa è rimasto